إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Večer vam je ke počneme so jedna nova knjiga, a ta knjiga je Al-Qawa'idu Al-Arba'a, četiri pravila na širkot, a pisatelj od nova knjiga je Šejhul Islam Muhammed ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Ova knjiga, što je mnogo kratka je novovistina, so ogromno značenje i so ogromna sodržina. A to dokažuvat deka vrednost ova knjiga dokažuvat temata na knjigata i isto pisatelj od Šejhul Islam Muhammed ibn Abdul Wahhab rahimahullah. I nije, ke se držime na objasnovanje to ova knjiga, na objasnovanje to Šejh ibn Baz rahimahullah i našio Šejh Abdullah al-Bukhari hafidhahullah. Šejh ibn Baz rahimahullah velit deka v ovije četiri pravila Šejhul Islam Muhammed ibn Abdul Wahhab rahimahullah ne predupreduvad nas za ovije četiri važni pravila. Zašto koji gi razbirat ovije četiri pravila, gi razbirat i gi shvaćat dobro, toj čovek razbira togaž verata na mušricite, i isto tako razbirat verata na muslimanite. Znači, vo shvaćanje to, vo razbiranje to na ovije četiri pravila sodržuvat razbiranje na verata na mušricite. Ako razbiriš verata na mušricite taka ke se čuvaš od taja vera, da ne patniš vo širkot i da bidiš od uništenite vo dunjalokot i vo ahiretot, a istovremeno ke razbiriš verata na muslimanita, ke razbiriš islamot, ke razbiriš jedinstvenata vera što je primana ke Allah subhanahu wa ta'ala, a to je islamot. Znači, od jedna strana go razbiraš ona što najlošo to je, a to je širkot, a od druga strana go razbiraš tevhidot, to što je najvredno to i najveće što ti pridonesovat dobro i srećnost vo tvoj dunjalog i vo ahiretot. I posle toga veli Šejh ibn Baz rahimahullah deka povećeto luđe ne gi razbrale ovije četiri pravila. Povećeto luđe ne gi razbrale ovije četiri raboti i poradi to ima nejasnostni vo ovije raboti i taka gi obožavat grobovite, gi obožavat mrtvite, gi obožavat evlite, gi obožavat drvata, gi obožavat kamenjeto i drugi raboče. Zašto gi obožavat? Poradi toga što nema da razbrano i shvateno verata na Allah subhanahu wa ta'ala, a to je tevhidot, i isto vo drugata strana, nego nema da razbrano ona najžestoko to što ima zabraneto Allah subhanahu wa ta'ala, njegove od poslanik sallallahu alaihi wa sallam, a to je širkot. Znači, ti je nesevo jasnost, nesevo razbiranje
za vistinosť na teuhidot i isto za vistinosť, za realnosť na širkot. Znači sve vo neznanje, sve vo džahl. I šehhul islam Muhammed ibn Abdul Wahab rahimahullah, koga go zabeleža ova realnost, koga zabeleža to i vo negovoto vreme koga živeše, deka povećinata na muslimanite imaat golemi defeci, golemi problemi vo ovije 4 pravila, togaž poradi toa beše pričinata za ovaj imam da je napišit ova knjiga, ova kratka knjiga, za da gi predupredit muslimanite da se čuvata od ovije raboti što nemu mogu uništuva negovoto veruvanje i go prava tako umri, to je na širk, go prava za sekogaš i za večito vo pekolota. Šejh Muhammed ibn Abdul Wahab rahimahullah je od vrvnita alimi vo islamskata nauka. I ova go ima potvrdeno alimita, zošti vrednosna na jedan alim moja znajt alimot. Kako što rekao jedan od selef, ne znaj ko to ne znajt vrednosta na sebe si. Kako da moja znajt vrednosta na nekomu drug. Taka znači, koga dojde nekoj čovjek neznajko, koga bez znanje, bez bazi, bez pravila, i to je sakat da go ocenit jedan čovjek, ovisno to je sami za sebe si ne znat vrednosta, kako može da ocenuvat nekoj drugi. Znači vrednosta na alimite, znat alimite. I alimite go ima potvrdeno ovaj alim, šehhul islam Muhammed ibn Abdul Wahab rahimahullah. Ovaj šejh je umren vo 1206. godina. 1206, posle hijđretu na pekamberu sallallahu alaihi wasallam, je umren šehhul islam Muhammed ibn Abdul Wahab rahimahullah. I šehhul islam Muhammed ibn Abdul Wahab rahimahullah, to je počnuvat negovata knjiga, znači Qawaidul Arba'a, so eden vovet. I veli šejhot, šejh Muhammed rahimahullah, أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يتولاك في الدنيا والآخرة وأن يجعلك مباركا أينما كنت وأن يجعلك ممن إذا أعطي شكر وإذا ابتلي الصبر وإذا أذنب استغفر فإن هؤلاء الثلاثة عنواع السعادة. Znači ovaj voved, prvi od voved od šejhul islam Muhammed ibn Abdul Wahab rahimahullah. A vo toj veli šejhot prevedeno na makedonski: Es'alu Allah al-Kerim, jaz go molam Allah blagorodniot, Rabbel aršil azim, gospodarot na ogromniot prestol, en yetawallake fi dunja wal akhira, da te napravi tebe od negovite bliski vo dunjalokot i vo ahiretot. Znači šejh od Muhammed rahimahullah na početok mu se molit na Allah subhanahu wa ta'ala za baračot na znanje, za čitačot, da Allah subhanahu wa ta'ala da go napravi nego od negovite bliski vo dunjalokot i ahiretot. وَأَنْ يَجْعَلَكَ مُبَارَكًا أَيْنَمَا كُنْتَ, i da te napravi tebe blagosloven, da te napravi tebe beričetlija kada i da bideš. وَأَنْ يَجْعَلَكَ مِمَّنْ إِذَا أُعْطِيَ شَكَرَ, i da te napravi tebe Allah dželešanu, ovo je sve dova za sveko jedan od nas, i da te napravi Allah dželešanu tebe od onije koga ke im se dade nešto, se blagorodni. وَإِذَا ابْتُلِيَ صَبَرَ, i koga se iskuševati luđe, se trplivi. وَإِذَا أَذْنَبَ اسْتَغْفَرَ, i koga pravat greški i grevovi, mu se molad na Allah subhanahu wa ta'ala za oprost.
Fa inna haula i thalatha unwa'u sa'ada, na vistina ovije tri raboti, znači koga ke mu se dať na čoveku, to je blagoroden, i koga ke se iskušuva, to je strpljiv, i koga pravit greška i grevovi, to je mu varat oprost na Allah subhanahu wa ta'ala. Ovije tri raboti, komu mu se davat ovije tri raboti? Na vistina se ovije znacite na strečnosta. Znacite na strečnost, znači čovjeku da dostigni strečnost, vo njegovi od dunjalog, se ovije tri raboti. Koji su ti raboti? Koga mu se davat njemu, to je blagoroden, koga se iskušuvat, to je strpljiv, i koga pravi greški i grevovi, to je mu varat, znači oprost na Allah subhanahu wa ta'ala. Seta ova dova, pravi šehhul islam Muhammed ibn Abdul Wahhab rahimahullah, zabarač od na znanje, zabarač od na vistinata. I posle toga velita šeh ibn Baz vo komentiranje to, vo objasnovanje to, deka pisatelot tuka su edineti vo njegovi odvove spomna, znači, i pridonesuvanje pridobivki za tebe, znači znanje te učit, a i od druga strana pravit molitva za tebe. Pravit molitva za onja što je barat vistinate, što barat znanje. I ova je od potpolnoto sovetuvanje. Od potpolno sakanje na dobro na jedan čovek. Znači od jedna strana mu pravit pridobivka i isto druga strana te učit i pravit dova i pravit za tebe dova. I veli šejh ibn Baz rahimahullah, deka bez somneš koga Allah subhanahu wa ta'ala bi je primal ova dova za tebe, deka ti ke bideš od strečnite luđe vo dunjalokot i ahiretot. Znači, šejh velit en jeđa'aleke idha u'atija šakar, vo idha ptulija sabar, vo idha ednaba stagfar. Znači, te napravi tebe koja ke se dade tebe, da bidiš blagoroden i da koja ke bidiš iskuševan, da bidiš saburlija i koga ke praviš, znači, grevovi i greški, da baraš oprost ka Allah subhanahu wa ta'ala. Zošti ovije tri svojstva, znači svojstvata koja ke se dade si blagoroden i koga ke si iskuševaš si strpljiv i koga ke praviš grevovi, mu se moliš na Allah subhanahu wa ta'ala za oprost. Ovi tri, znači, znaci i svojstva što čovjek ima do sebe, ovi se raboti za strečnosta na čovjeku. No sega, kako je to, kako se slučuva, kako se realizirat, to je šukr, znači da bidiš, znači, blagoroden, blagodaren, da bidiš blagodaren sprema Allah subhanahu wa ta'ala. Kako je to? Znači, veli šejh ibn Baz rahimahullah, فهو يشكر الله على ما أعطاه بفعل أوامره وترك نواهيه. Znači, to mu se zablagodaruva. Kako mu se zablagodaruvaš na Allah subhanahu wa ta'ala? Mu se zablagodaruvaš na Allah subhanahu wa ta'ala na ona što ti go dal, so pravenje na izvršuvanje na naredbite Allahovi i so ostavanje i oddalečuvanje od zabranite, od haramita. Znači, ova ne rabota da bidiš blagodaren samo so zbor, da ređiš alhamdulillah, ne, to ne je dovoljno, tuku za ona što ti go dal tebi imena Allah subhanahu wa ta'ala, mu se zablagodaruvaš na Allah subhanahu wa ta'ala so izvršuvanje na naredbite i so odstranuvanje od zabranite. I koja ke pravi, znači, koja ke praviš grevovi i greški, togaž mu baraš oprost na Allah subhanahu wa ta'ala i se pokajuvaš kaj Allah subhanahu wa ta'ala. Znači, ova je situacijata na jedan vernik. Znači, vernik ko se najduvat v ovije tri situacije. Koga mu se davat, mu se zablagodaruvat na Allah subhanahu wa ta'ala. Koga se iskušuvat, se strpuvat. Koga pravit greški, barat, znači, oprost kaj Allah subhanahu wa ta'ala. I zato velit, poradi ova situacija što ima samo jedan jedinstven
Veli poslaniko sallallahu alaihi wasallam, ađeban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lehu khair, wa lejse dhalika li ahadin illa lil mu'min, in asabathu sarra'u šakar, fa kana khairan lah, wa in asabathu darra'un sabar, fa kana khairan lah. Poslaniko sallallahu alaihi wasallam veli, čudna je situacijata na vernikot. Čudna situacijata na vernikot. Se na vistina, sekoja situacija je za nego dobra. Se na vistina, sekoja situacija je za nego dobra. A ova ne je za nikogo osven za vernikot. Taka, koga mu se slučuva nešto nemu radosno, to je blagodaren sprema Allah subhanahu wa ta'ala i to je dobro za nego. I koga mu se slučuva nemu nešto lošo i teško, to je trpliv i taka je to dobro i taka je to dobro za nego. Znači, poslaniko sallallahu alaihi wasallam ne uči nas i ne kaže da situacijata na vernikot kakva je da je za nego dobra je. Koga mu se slučuva dobri raboti, to je blagodaran prema Allah subhanahu wa ta'ala. Koga mu se slučuva teški raboti i iskušenja, to je trpliv i isto to je za nego dobro. Posle veli šejh Ibn Baz, rahimahullah, deka ova je zadolžnosta za vernikot. Ova je zadolžnosta za vernikot, da to je da biti blagodaren sprema Allah subhanahu wa ta'ala vo blago sostojba. Znači, koga je vernikot vo blago sostojba, vo mirna i spokojna sostojba, to je mu se zablagodaruva na Allah subhanahu wa ta'ala za negovite milosti što mu ima dadeno na nego. Na primjer, kako zdravjeto, kako sigurnosta, isto blagoslovod na islamot, blagoslovod na deca, blagoslovod na imanje i drugi raboti, site to je za ovije raboče, mu se zablagodaruva na Allah subhanahu wa ta'ala so izvršuvanje na naredbite i odstranuvanje i ostavanje na zabranite na oni što je zabranjen Allah subhanahu wa ta'ala. Isto veli šejh Ibn Baz, rahimahullah, važna rabota, deka vernikot gi upotrebuvat blagoslovita Allahovi vo poslušnost prema Allah subhanahu wa ta'ala. Znači oni raboti što mu imat Allah subhanahu wa ta'ala na negovi odrob dadeno i mu ima smilovano so tije raboti što mu gi dadel, tije raboti gi upotrebuvat vo poslušnost prema Allah subhanahu wa ta'ala, gi upotrebuvat da go dostigni zadovoljstvo to na Allah subhanahu wa ta'ala, a ne da bidat pričini tije dobroti za lutinata na Allah subhanahu wa ta'ala. Se za žal ima mnogo muslimane, mnogo take narečene muslimane, što koga Allah subhanahu wa ta'ala im dava na njih zdravlje, sigurnost, im davat deca, im davat bogatstvo, deka tije na kraj go zaboravat Allah subhanahu wa ta'ala i gi upotrebuvat to bogatstvo i tije raboče što gi im dal Allah subhanahu wa ta'ala, gi upotrebuvat vo zabraneti raboti. I ovije se bez somneš, ovije ne se otonije luđe, što se zablagodarni sprema Allah subhanahu wa ta'ala, tuku ovije se vo opasnost da tije blagodati, da im isčeznat, poradi toa što tije ne se zablagodarni sprema Allah subhanahu wa ta'ala, na ona što Allah subhanahu wa ta'ala im godal na njih. Zato mnogo važno za čovjeku da ih upotrebuvat blagodatite na Allah subhanahu wa ta'ala vo oni raboti što go zadovoljuvat Allah subhanahu wa ta'ala. Isto tako kako ga mu se slučuva na čovjek od nekoj teškoti vo životu, kako na primjer smrt na roditelji ili smrt na bliski ili na deca, to i vo takvi teški momenti se sodržuvat i se strpuvat za Allah subhanahu wa ta'ala i ne od onije luđe koji se udirat nagradite,
Znači se udira nagradi i akinit negovata obleka. Zašto ovije dela, ova činjenja je dela na džahilijetot. Znači ova ne je od upatstvo do Pejgambera sallallahu alejhi ve sellem, koga ke se sluča takvi teški momenti, da čovjek da se udira po gradite i da jakini negovata obleka. Ne, to je nego pravi to je poveće se strpuvat i to trpenje go pravi samo za Allah subhanahu wa ta'ala i ne kažu vas zborovi, znači ne se izrazuva so nemoralni zborovi i so loši zborovi i vo takvi teški momenti. To je znači sekogaš se vozdržuvat i vo na teškite momenti. Šejh Abdul Buhari hafizahullah velit deka šejh Muhammed, znači pisatelj na knjigata, tuka to počna, znači es'alullah al-kerim, znači mu se molam na Allah subhanahu wa ta'ala blagorodniot, Rabbel aršil azim, znači gospodarot na ogromniot prestol, znači na ogromniot arš. Tuka, znači šejh Muhammed rahimahullah, počna negovata knjiga so ova rečenica. Sega neko može da misli, pa što je ovdje posebno nešto? Što je nešto što znači nešto poveće? Nešto što je tuka ekstra, što je tuka specijalno? Da, tuka je mnogo nešto specijalno v ova rečenica. No, go svačat onije što im se smiluval Allah subhanahu wa ta'ala i što im dal razbiranje vo verata. Zašto vo taja rečenica, a taja je es'alullah al-kerim, rabbel aršil azim, vo ova rečenica, vo ova kratka rečenica, možeš reći pola rečenica je taja, vo taja rečenica realizirat šejh Muhammed ibn Abdul Wahhab rahimahullah trite vrsti na teuhidot. Tuka gi implementirat trite vrsti na teuhidot. Šejh Muhammed rahimahullah vo ova rečenica, kratka rečenica, gi implementirat site tri vrsti na teuhidot. Es'alullah al-kerim rabbel aršil azim. Es'alullah, mu se molam na Allah. Znači ovdje je molitva, a to sadržuvat ibadet, a to je što? Teuhid al-uluhiyya. Znači odmah na početok go implementira šejhot najvažniji od teuhid, a to je teuhid al-uluhiyya. To je teuhid od porodi što se dojedeni pekamberite i poslanicita. Znači es'alullah, mu se molam na Allah, to je znači molitva, a molitva ta je ibadet. I tu kako implementira šejhot teuhid al-uluhiyya. El-kerim, blagorodniot, znači ova je jedno od iminjata na Allah subhanahu wa ta'ala. El-kerim, blagorodan. A to je znači iminjata na Allah subhanahu wa ta'ala, a to je teuhid esma u sifat. Znači odmah posle es'alullah, znači el-kerim so to ima, go implementira šejh Muhammed rahimahullah, jedno od iminjata na Allah subhanahu wa ta'ala, a to je blagorodniot i to je znači teuhid esma u sifat. Rabbel arš, znači gospodaron na prestolot, tuka sadržuvat teuhid ar-rububiyya. Teuhid ar-rububiyya. Znači ova rečenica šejhot ova znači glaboko shvaćanje na verata, vrvno ostro shvaćanje na verata. Znači jedna kratka rečenica gi implementira site tri vrsti na teuhid. Teuhid al-uluhiyya, teuhid esma wa sifat i teuhid ar-rububiyya. I ova dokažuvat
разбирањето на овај имам, врвното разбирање за Аллаховата вера. После тоа, исто докажуваат високиот морал на шејхот во правење молитва. Високиот морал на шејх Мухамед рахимахуллах во правење молитва. А тоа е, шејхот е почна оваа молитва со најогромното Аллахово име, а тоа е Аллах. Значи, ес'алуллах. Значи, му се молам на кого? На Аллах. А Аллах е од имињата на Аллах субхана ва таала и најогромното име. Така шехот, значи, почна оваа дова со најогромното име на Аллах субхана ва таала и после дојде, значи, Ел-Керим и така натамо. Ова, значи, докажуваат високиот морал и високиот едеб на шейхул Ислам Мухаммед ибн Абдул Вахаб рахимахуллах. После тоа вели шейхот, значи, да те ен једжалека мубаракен ейнама кунт. Значи, да те направи тебе благословен каде и да бидеш. Каде и да бидеш. Ова е огромна дова што ја прави шейхот за секој поединачно за нас. И исто што велит Аллах субхана ва таала за Иса алейхи салату ва салам: وَجَعَلَنِي مُبَارَكًا أَيْنَمَا كُنْتُ. وَجَعَلَنِي مُبَارَكًا أَيْنَمَا كُنْتُ. Значи, ме направи ме на Аллах субхана ва таала благословен каде и да биде. Каде и да бидам. Значи, каде и да бидам, ме направи ме на Аллах субхана ва таала благословен, беричетлија. И дојдено е во тефсирот од Муџахид и исто Суфјан ат-Таури рахимахуллах во значењето, значи во тефсирањето на ајетот وَجَعَلَنِي مُبَارَكًا أَيْنَمَا كُنْتُ, ме направи, значи, беречетлија каде да бидам, што рекла имамите на тефсирот, еј муаллимен лил хајри хајтума кунт. Значи тоа, ме направи учител за доброто каде и да бидам. После вели шех Абдул Бухари хафидахуллах: فَعَلِّمَ النَّاسَ الْخَيْرِ أَن تَكُونَ مِنَ الْمُبَارَكِينَ. Така учи го на луѓето, на народот доброто. Она што им предонесуваат, за да бидиш од беричетлите, за да бидиш од благословените луѓа. Исто во друго пренесување од Муџахид, мубаракен, значи беричетлија, што значи? Нафаан, значи придонеслив за луѓето. Значи, придонеслив, што значи придонеслив? Придонеслив од страна за учење на верата на луѓето, да им ја учиш верата, да им ја учиш вистината, да ги предупредуваш од ширкот и од бидатот. Тоа е нефаан. Не да му бидеш некому нефаан парично само. И, значи, физички да го помогнеш. Не. Ова е поважно помагање. Помагање во верата, учење на верата, објаснување на верата. И после вели шейх Абдул Бухари хафидахуллах: يجب على السني السلفي أن يكون معلما للخير أي نفاعا وحريص على هداية الناس وبيان الحق لهم. Шейх Абдул Бухари хафидахуллах вели: задолжително е за сунни селефи да бидит учител за добро, да бидит придонеслив и да бидит харис, да бидит внимателен за упатството на луѓето и внимателен во објаснување на вистината за нив. Значи, да бидите внимателен и да се трудит, максимално да се трудит за упатството на луѓето и исто така да им ја објасни на нив вистината. Да им ја објасни нив вистината. А која е вистината тука? Ел-Коран сунна. Како што сватиле сахаба и имамите на овај уммет. После вели шейх Абдул Бухари хафидахуллах дека е шукр, значи благородноста, да бидеш благодарен,
Не е само, како што рековме пред кратко, само со уста да се изречи тоа, не е доволно, туку шукр јекуну бил қалби, wa bil lisani, wa bil джаварих. Hada huwa šukru haqiqi. Znači, za blagodaradnosta, da bidiš zablagodaren na Allah subhanahu wa ta'ala, тоа се реализира со срцето, со устата и со делата на телото. Значи, овие три работи, сакаш да бидеш од оние вистински што му се заблагодаруваат на Allah subhanahu wa ta'ala, тогаш треба да го правиш тоа со срце, со уста и со делата на телото. И после Шабла Бухари, хафидахулlah, ова е вистинското заблагодарување спрема Allah subhanahu wa ta'ala. И Allah Джелешану поради ова дека повеќето луѓе не се заблагодарни спрема Allah subhanahu wa ta'ala, велит Allah subhanahu wa ta'ala, وَقَلِيلٌ مِنْ عِبَادِيَ الشَّكُورِ. И на вистина, многу малце од моите робови се заблагодарни. Значи, многу малце се од робовите мои заблагодарни. Значи, како заблагодарни? Со овие услови, значи, со срцето, со устата и со делата на телото. И после тоа, шејхот Шабл ал-Бухари, хафидахулlah, спомнува еден други ајет, дека Allah subhanahu wa ta'ala вели, ла ин шакартум, ла азиданнакум. Значи, ако вие се заблагодарни, има ние вас да ви дадеме уште повеќе. Имам Ибн ал-Qayyim, рахимахулlah, вели, кога Allah subhanahu wa ta'ala ти дава тебе успех, да му бидеш ти заблагодарен на него, таа заблагодарност е веќе друга милост и друго добро Аллахово спрема тебе. Значи, ти сега за некоја работа, пример да речеме, утре завршува Рамазан. Ти му се заблагодаруваш на Allah subhanahu wa ta'ala, што го достигна овај месец огромен Рамазан и што го пости. Самото заблагодарување, што ти дозволуваат Allah subhanahu wa ta'ala, што ти дават тебе успех да му се заблагодариш, содржуваат веќе друго доброто, друга милост од Allah subhanahu wa ta'ala спрема тебе и спрема секој еден од нас. И затоа вели шейхул Ислам Ибн ал-Qayyim рахимахулlah, дека увек, секогаш, заедно со заблагодарувањето на човекот му се дават повеќе и повеќе. Значи, човекот, вели Ибн Qayyim рахимахулlah, кога ќе видиш дека твојата ситуација, твојот хал нема, значи, намножување, значи немаш, да кажено, не одеш во плюс, тога што требиш, вели Ибн Qayyim рахимахулlah, упати се кон заблагодарноста спрема Allah subhanahu wa ta'ala. Зашто секогаш, значи, кога ќе бидеш заблагодарен, така имат обетено Allah subhanahu wa ta'ala, ла ин шакартум, ла азиданнакум, значи, ако вие сте заблагодарни, има ние на вас уште повеќе да ви дадеме. Значи, услов за повеќе е да бидеш заблагодарен спрема Allah subhanahu wa ta'ala. После тоа, кога ќе бидеш искушеван, во идаптулија сабар, значи, кога ќе му станува нему искушение, тој тогаш, значи тогаш е трплив и неговото трпление е само за Allah subhanahu wa ta'ala, како што му велит Allah subhanahu wa ta'ala на неговиот пекамбер салаллаху алейхи ва салам, фасбир кема сабара улил азми минар русул. Значи, Allah subhanahu wa ta'ala му наредува на посланикот салаллаху алейхи ва салам да биде трплив. Но како трплив? Биди трплив онака како што истрпува улил азми минар русул. Кој се тие улил азм? Значи, ова е еден збор за 5 посланици. Значи, овие се најдобрите посланици. За Allah, значи, му наредува тука да прави сабор на пекамберот салаллаху алейхи ва салам, но не како секој еден, туку како најдобрите и најизбраните посланици. А тие се Нух алейхи салату ва салам, Ибрахим алейхи салату ва салам, Муса алейхи салату ва салам и Иса алейхи салату ва салам и на крај нашиот пекамбер салаллаху алейхи ва салам.
Znači Allah subhanahu wa ta'ala mu naredува na poslaniku sallallahu alaihi wasallam da pravi sabor, da ima trpenje. Onaka trpenje kako najizbranite poslanici. Isto Allah subhanahu wa ta'ala veli: Ja ejuhalladhina amanu ista'inu bis sabri was salah inna Allaha ma'as sabirin. Ovi što se veruvale, barajte pomoć vo trpenijeto i vo namazot. Se na vistina Allah subhanahu wa ta'ala sotrplivite. Znači, koji od nas, koga ima nekoj teškoti, koga ima problemi, koga ima iskušenja, to se vraćat kaj Allah subhanahu wa ta'ala i barat pomoć vo sabar, znači sabar za Allah subhanahu wa ta'ala i vo namazot. Sekoj od nas, koga ima teškoti, koga ima iskušenja, to je na celio svet mislit i na sekoj možnosti mislit, no zaboravat da se vratit i da barat pomoć kaj Allah subhanahu wa ta'ala i da barat pomoć vo namaz, vo ona što ni legitimiral Allah subhanahu wa ta'ala. Inša Allah se zadovoljujemo noćeska su toliko i inša Allah jedni od petog ke продолжиме тука. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.